Hello bayapsong, hani hai last phiro nokno ani tei kaisa kwtal video kha khaino ano video no payasak nai tei paphlaiya hambai tei support rok khaiyano hinwi. Bayapsong no tabuk nugwi no mano tei abono siniyo mana o takhukni mung wngkha Mithun Tripura tei bo agi music video rok bo khaio hinwi chwng sai mano tei bini kami wngkha Koiphung Srikanto Para, district wngkha South Tripura, Santir Bazar, block wngkha Julaibari. Bo khoroksa tabuk HIV positive manwi kwdwkma sal sak hamya wngmani yagulo tabuk hwnkha hwnkhe chwng sai mankha je bo o swngcharo yakarwi thangkha hinwi. O takhuk Mithun Tripura bo agi rogo music video rok bwswk se kaham kaham khaimani, phiya aboni yagulo hwnkha hwnkhe kwdwkma sal romwi bo HIV positive manmani bai sak hamya kwlaimang kwlaimang hamya wngwi tabuk hwnkha hwnkhe bo thwi thangkha hinwi chwng sai mankha. Phaidi bayapsong tabuk chini o takhuk Mithun Tripura no chwng jotono kha bai bono rest in peace hinwi bini phola mwthang jana twi khe suri lai laino tei comment no bo norok rest in peace hinwi sidi jate bini phola mwthang jana twi khe jate bo kaham khe ayang maisingo ayuk logwi aram kaham khe tongmana twi. Tei ang abono sana muchungo chwng mwtairok bai je sori rijakmani je sak kaham khe khaiwi puilani simi rijakmani abono bo chwng kaham khe ador khaiwi maya khai tonithai tamni hwnkha hwnkhe chwng amtwi hamya tongmung tongkhe hamya tongmung chakha hwnkhe amtwi hai rok hamya tei onyo teibo kotor bimarok manwino chwng chini sori amtwi hamya wngwi chwng nijino chini no khoti khaiwi chwngno chini poribar o ma tongya kaiwi chwngno o swngcharno yakar thang nangani hai diba na aboni bagwi chwng kwthang tongsak je mansak chwng chini sorino kaham kwrwng khaiwi chamung kaham chawi tongmung kaham tongwi tongmung kaham bai chamung nwngmung rokbo kaham khaiwi tongnani nango. Au tabuk thwino chini kwcharo takhuk Mithun Tripura kwrwi kha. Haiphano chwng bini phola mwthang jana twi khe bo ayang maisingo kaham kwrwng khe teibo ayuk kolok khe mana twi khe chwng o maisingo bini bagwi phola mwthang jana twi khe kaham kwrwng khe bini bagwi kisa misa suri laiya hai diba na jani ja tei comment no bo norok bo bayapsong rest in peace Mithun Tripura hinwi swi ridi. Ani o video kisa sa naithokjak kha hwnkhe no like rok comment rok share khaina ta pokdi. Tei je subscribe khaijak rok kha khai norok ani channel o subscribe rok khai rwano hinwi.